Fil Bridges-ni bisi tongthok kok borok salo lama himbotokhi palailekha Teliamura bkhasteni shordukot kori tring hukumu bodol rok borokni tidul mabai Teliamura thangmani lamao bodol ki sikla sikli cherai khonai rok te burichuk bura rok jotono palailekha hakino choyawi nai tongdi Nokbar News Ini kan Fadi. Fadi. Sini kok salah Ini dalai ka tong thamani sal kok borok thamani sal ini mani kok ni sal ini 47 tamo jeng ana kok borok ne palam dalai tamo am tani joto cerai khanai te otra sakra joto khaiman jama bagai ebong media person se apno dalai kha am to baja dago ana kabar sene bagai ai oro jeng saibo om hai ke Tapi jangan khainai bhobishyoto nai khainai kok borok saltam apna tei jeng kasi sari mo pandang lag Tini norok bisi busuk romoy o je kok borok dena palai tong tapsu jar. Am saya jeng kok borok de tap bisik tham palai lai tong taklai bai. Tapi generation dono bo jeng phuroi tong amna bhobishyoto tei tinen tong. O kok borok de je sal palai jak mani tam tapsu jar te chinimung ba mani tong hayung ganangoi. Hayung ganangoi chinimung lukha Sini kok borok ek somoy hayang kha jenga asole je natal generation ne hoite kok borok common na sulai mani hai jeng bibino media mo pore hoy bangla media english media hone por na thangkani sini kok borok common na ni dige tabo o salna manai age thirika thanrika tabo ni hoy sini kasam rok tono o salna jeng tadi heman mani pole jeng tabo o dinna roi tabo jeng sini am sai rago o haste o doto jaga na jeng abone iskor loi kam ka bol soi jeng heman ki ko ko sal tabo sini ko ko amo tei jeng tabo generation of prawi Nor nije o chodu korte am cha chimde palak jak tong ama heke kok borok sala. na tini ni dino ni chorai bari thike sabrom jara chorai bari thike sabrom jara joto am sai আর তিনি তে কাইছে তিনি ভুমলং পেট্রোনার সাইমানি আর যত সংগঠন যত রাজনীতি একসাথে নাইথা ওকে এলি খাইমানি ওয়াং মজে গলে ভুমলং আই জায়গাও আছে গলে Tipra hasten kara je fatar hasten roko chin tipra sara rung sernai tapsu jar te tong borok ne ama heke kok borok sal dong padi palai jak te tam message tong nin thani এই পালাই তো bisa মাত্র খবর না কা ini hasten বাইরে না তো নাই বড় থেকে সংগঠন যারা খাই তো না বড় বড় কাম করে পালাই তো তবে সেই রকম খবর কা খাইমে আপন বড় কত কত দাইকে আমটা পালাই Ani sinimo kisah. Min sinimo. Ane mo